The noise has continued since midnight 彼は3ヶ月間この計画を知っている He has known this project for 3 months 私たちは数時間その問題について議論している We have discussed the problem for several hours 人間は歴史を通して自然を観察